Didaki dulu ka Sigalang lalai, oi, lalai. Anak Rangga, o, Tambangan lalai, o, ai, ai, lalai. pancinto Talang Sarueh, khususnyo pancinto Salang Ledang Cimpago Talang. Ari elok kutiko baiak, indak ujan, indak paneh, angin pun tibo samalam ko. Dunsanak nan lah tibo, Uda Malik Aitab, lamo tak datang, salamaik malam. Ya, salamaik malam Uda Malik Aitab, lah lamo ndak tibo. Ya. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam. Baa lah kurang semarak kini ko, Cikgu? Biaso penonton banyak, kini ambo liek lah mulai bakurang, Cikgu. Cubo pembaruan artisnyo, Cikgu. Insya Allah, berkat dukungan kito basamo, kito pembaruan artis ko. Dek baru live mungkin Malik Aitab, pembaruan tu paralu, Bapak. Kalau ndak bosan lo urang malieknyo, Pak Aryo. Mudah-mudahan saganok kru SDCT, saganok penonton ndak ado nan bosan jo kru SDCT, insya Allah kami tambah bisuak pemain. Ha. Kalau ongkos untuak pemain ado, kami tarok-tarok aia putiah sajo. Jadi, itu informasinyo. Mak Darwin Sukumbang, salamaik malam. Bantu share-share, nan lah tibo, nan lah datang. Mak Darwin Sukumbang, Uda Agus Putra, salamat gurau ni ai jo Bang Alga, yo. Gue Mas Ari Lema, salamaik malam. Depi Sar Caniago, sukses selalu SDCT, tetap kito sukseskan selalu SDCT. Ya. 3378, Uda 3378. Salamaik malam. Salamaik bagabuang samalam kini. Khaidir Sidek, mantap saluanyo, takana kampuang di ambo. Bantu share-share. Bantu share-share, dunsanak nan lah tibo, nan lah datang. Bujang Marando, Cik Ni. Bujang Marando, Agus Putra. Aris Kinaldi, salam dari Jakarta, Weyop. Salam baliak dari kampuang halaman nan tacinto. Uda Rizal Mersing, salamaik malam. Uda Jasri Minang. Gue Mas Ari Lema, bantu share-share, tinggalkan like dan komennyo. Iya, tadi lah 115. Bantu share baliak dunsanak. Hendrian Zias, alias Pak Eri, nan barado di. Yo, Da, maaf Da, ambo, kami sadang live yo Da, caliak sajo di live yo Da. Ah, caliak sajo di live Da, sadang live bana kini, mohon ndak manelpon ka siko yo Da. Ah, ya, ya. Ah, tu. Uda Wan Rial. Nampak lah pandeka malam, taragak lo mancaliak pandeka bagandang. Tadi malam Mak Katik, insya Allah, lai nampak. Gue Mas Ari Lema, mantap. Mantap, mantap. Bantu share-share. Uni Reni. Uni Reni, ses, salamaik malam. Gue Mas Ari Lema, Hernita Suhermi, bantu share-share Hernita Suhermi. Ya, kok ka sidang sudah iko, bantu share-share. Uda Wan Rial, Jasri Minang, bantu share-share, mantap SDCT, terima kasih Mak Katik Majindo. Agiah ni ai, yo, minta lagu Asuang Pitanah, Cik Boya, Sofianto Saf. Ya. Bantu share-share, ya. 3378. Mak Freddy, salamaik malam, Mamak Denai. Sehat-sehat, segeh taruih hendaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin, ya. Apak Koto Tuo Caruak sibuk, Pak Samsu Koto Tuo Caruak asik ya. Ah, tu lah kurang semarak kini. Itu baa lah Da. Ah, sia nan bosan nak tingga jo dulu. Ah, sia nan ndak bosan sajo awak dulu. Ah, tu. Ah, Pak Haji Uji Ramli, selamat malam. Kisah Ibu Aai, cek Pak Samsu Sumarni. Salamaik malam. Lah suah lo sajak ka bakolaborasi jo Langkok Group tadi malam. Eh, lemak lai tadi malam di dalam Mak Katik tu. Iyo. Kalau bakolaborasi jo Langkok Group, iyo baa lai suhu awak bana baliau. Nan maajan live ko baliau mah. Ah, jadi Denai mancontoh ka Langkok Group, salain itu ndak ado mancontoh doh. Uda Risman PKU ikuik manonton, yo. Dek baru live mungkin Malik Aitop. Yo, Uda, Mak Kayu Ican, salamaik malam. Yo, Sarul Ocok. Agiah taruih. Oyak Bang Alga, oyak taruih buliah yo. Dah, audio vokal kurang tarang ni ya, suaro agak ka dalam. Atau suaro awak parau mungkin. Cek, cek, ya. Buru babi, cek, buru babi. Uda Agus Putra. Uda Supirma Rajo Lenggang, salam gurau, pencinta Talang Sarueh di Lapiak Gurau SDCT, dunsanak sadonyo sehat selalu, Buya minta lagu Minyak Aia. Uda Supirman Rajo Lenggang. Mak Sati Denai, salamaik malam, Mak Sati. Sehat-sehat taruih, segeh andaknyo. Dodi Kobra, malam Bundo, salam dari rantau. Ya tu. Mantap, mantap. Mamonitor audio di Papua Uda 3378. Tanjuang Baiak lagu Daal. Ya. Monitor audio awak, kurai batagak rumah, ciek. Weh, tadi lagu Kak Sutang ah. Salam dari Nenan. Uda Mul nan barado di Bangka Belitung, selamat malam, Bang Alek. Pitaruah mandeh, ciek Buya Malai. Nggih, Uda basa sakato, Buya. Kami turut berduka cita, yo, Da. Agiah ni, Ade Novari. Awak indak disaponyo dek cikgu doh. Saba sen awak. Ayo, nyo mah nan manonton tadi malam doh. Tu dak saponyo, Mbak, lai. Selamat malam, Zelfi Rajo Pitunang-Pitunang. Ya. Desramon Fadilah, cupak ambiak lado, cek ni. Bantu share-share dulu. Bantu share-share, dunsanak kasadoalahnyo. Bantu bakirim bintang. Bantu bakirim bintang, nan pantiang ikhlas. Iya. Iya. Kama lagu awak lai? Jaga dulu buru babi. Yani Pesek, selamat malam ni dari Batusangka, yo. Selamat malam lo dari kami, jadi nan lah tibo, nan lah datang, bantu share-share. Semoga SDCT jaya terus di udaro, andaknyo, amin. Berkat dukungan kito basamo, nan jaleh kito ndak ado mancilok-cilok video kawan, tetap video kito sajo. Ya. Saluang Nenang Cimpago Talang terbaik. Amin. Di Papua suaronyo sangaik barasiah, Buya. Alhamdulillah. Sungai Lasi hadir, Buya, dari Pak KB Sungai Lasi yang sedang menonton bareng teman-teman di Sungai Jambur. Sungai Lasi, bantu share-share, Mak KB. Salam dunsanak Mak Sabar nan Sati di Kuala Lumpur jadi perantauan tu. Hanyo Mbak disapo, ndak disapo dek cikgu, nyo Mbak lah di dalam tu mah. Nyo Mbak ko pangecek ati. Uda Singgah Lalok, alhamdulillah lah sehat. Sarato dunsanak kasadonyo, salam paguruan nan arek badunsanak yo. Pak Saye, selamat malam. Dibari ka Sirih Langkok cikgu malai tu. Naiak dulu partamo lah bajanji tadi. Karano tadi malam ndak naiak doh dendang baliau. Sirih Langkok untuak Mak Sati. Lah di-share manakan ka grup yang tu, iyo nah, baru man-share amak nah. Yo, segeh. Ya. Segeh, Mak, segeh. Ya, nan pantiang kito berkarya, karya kito sendiri, ya. Semangat melestarikan tradisi Minangkabau, khususnyo saluang jo dendang. Lah larek di lapiak gurau ko mah sanak. Ha. Abaanyo lai. Lah larek di lapiak gurau. Ya. Ha, nak kamu kilo ambiak-ambiak karya kawan doh. Lah larek di lapiak gurau. Lah lamo jak tahun 2000 lai. Diagiah dulu ka Siriah Langkok. Iya, Siriah Langkok parmintaan Mak Sati. Buliah nak langkok, apam balik jo sagalo buah nan segar-segar. Iya. Diagiah dulu. Siriah Langkok. Bakandak ka Siriah Langkok, Mak Sati lah samalam ko nan kanduang, samalam ko duduak Mak Sati elok-elok. Buliah bagurau nan jo kito. Oi lah Mak Sati den, tolonglah rayuakan Mak Sati di malanyo kini, olah lai kini bamain. Rancak nan nyo Kubu Tanjuang, tampak nan dari Kubang Putiah, babelok jalan ka Piladang. Pasan den nai ka nan kanduang, usah diaja makan siriah, carai jo sapa ko tagamang. Tolonglah sampaikan, ondeh lah ko sampaikan, Sati di ma nyo kini, olah lai di ma bamain. Rami pasanyo panyalaian, rami manjalang tangah hari, taragak ka dipangakan, alah urang mangamehi. Tolonglah sampaikan, ondeh lah Mak Sati oi, kanduang di ma nyo kini, olah lai di ma bamain. Papalu bakirim bintang 50 sampai kamari, taragak kami lah ka datang, ka mano Mak Sati ka dicari. Oi lah ka dicari Mak Sati, litak tulang, ka ma Mak Sati ka dicari. Pailang-ilang ati. Ondeh lah Mak Sati den, tolonglah jo bicaro, lah lapuak awak dilapiak gurau, macam manimpo sansai juo. Lah lamo awak bagurau, sampai kini baitu juo, lah patuik ati den risau, tacema pulo samalam ko. Oi lah samalam ko, nan kanduang di ma lah nyo kini, o lah lai kini bamain. Banamo Parewa Limo Suku, dadoni partamo rang imbaukan, rang imbaukan samalam ko. Lah lamo kami dek rindu, ka mano Bang Doni mailang sajo, ka mano Bang Doni mailang sajo. Ondeh Bang Doni oi, tolonglah rayuakan Bang Doni, di ma lah nyo kini, o lah lai kini bamain. Semangat, memang semangat, semangat. Ya, bialah paja kacik betul-betul awak semangat juo awak. Dikunyah, digatok pinang sauleh, talatak dalam carano. Bungo harum bakapua, lah paniang kumbang malinteh, limo buah cando baunyo. Tolonglah sampaikan, ondeh Mak Sati oi, nan kanduang di ma nyo kini, o lah lai di ma bamain. Bakandak iyo Mak Sati, siriah langkok lah dimintaknyo, ilang ka mano ka den cari Mak Sati jauah samalam ko. Oi lah Mak Sati den, dek lah samalam ko, ilang ka mano lah ka den cari, nyo ombak baa lah ka bayo. Nyo ombak diampek galombang, ka babaliak ka lamo-lamo, duduaknyo ombak tanang-tanang, Mak Sati bana mamintaknyo. Oi lah mamintaknyo, di ma lah nyo kini lah di Bekasi, weh Bang Doni, Doni Pratama rang imbaukan. Iyo, alhamdulillah, Pak Samsul lah labiah 100 panonton awak, tu tando awak dak maambiak karya urang lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, sanak di SCT, mintak lagu Sianok ciek, Buya, Uda Azari Kasim. Lubuak Sao, Uda Abai Lubuak Sao. Ya, bantu share-share, ya. Bantu share-share, dunsanak kasadolahnyo. Ya. Diagiah dulu. Iya. Yo padiah kecek lasuah lo, yeh. Iya. Risna Hayati, yo, bantu share-share. Ya, turun naik itu penonton biasa. Nah, nan ndak biasa tu penonton ndak naik-naik. Tuh. Diagiah dulu. Ka Tanjuang Balik, Uda Albana samalam ko. Iya. Bantu share-share. Share-share taruih. Kalau bisa, insya Allah bisuak kito live-kan pulo. Ado pulo bisuak acara maarak di Alahan Panjang. Oi, bakandak Uda Awan biko, Tanjuang Balik, neda samalam kini, o lah lai samalam kini. Oi, marusuah dek kami mangko maibo, sapayah iko deh, dek mancari, dak aloi, oi, dek mancari. Upek ka badan deh, tibo juo urang banyak, oi, lah tibo juo. Tanjuang Balindeng, Pangkalan Kapeh, pino-pino dahoi dalam padi, lalai dalam padi. Cari dek uda oi ili lapeh, takuik hino dek dah, tagah jo kami, lalai tagah jo kami. Oi, basaluang dek mak kito bagurau, nan marusak dek mak dalam ati, oh lalai, oi dalam ati. Ai bialah suaro, ai nanyo parau, pokok jan barubah dalam ati, dunsanak den, oh dalam ati. Jadi bialah dunsanak suaro ambo agak parau, ambo akan tetap duduak di siko, akan tetap melestarikan seni tradisi sampai habis suaro kan. Urang canduang dek mak babatang kapeh, singgah sabanta mak, oi di muaro, oh lalai, oi di muaro. Kanduang condong dek dah ka batueh, tibo di kami mak, rabah sajo, oh lalai, oi rabah sajo. Tampak bana lurah indak babatu, tampak bana ijuak ndak basaga, oh lalai ndak basaga. Ai buliah sajo dek mak kato urang lalu, antah apo kolah kini pangana Bang Doni, ai tarimo kasih. Iya, 50 bintang dari Parewa Limo Suku alias Uda Doni Pratama. Ayo. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ado berita duka, dunsanak kasadoalahnyo telah berpulang ke rahmatullah, orang tua dari Uda Daniel Marzuki tadi pagi di Tanah Karam, Solok. Ya, amak beliau. Lai pulang Uda Daniel Marzuki tu, Da Al? Jadi, kito saganok kru SDCT jo pemirsa samalam kini, ikuik mendoakan semoga beliau husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mak Katik kini lah mintak lagu pakai gandang lo, lain pulo piuahnyo. Tanang, Mak Katik. Ya. Asa saba pambagian ratonyo, Mbak. Banyak, Mbak. Iyo bana-bana itu niknyo. Jan lupo Gumarang, Gumarang, Gumarang lagu Da Doni. Usah ragu nakan Cikgu Malai nan di lingka STCT, jan ragu pulo jo hal-hal nan indak bertanggung jawab. Mamak mawakili. Nah, ko. Danga dek dunsanak kasadoalahnyo. Pasan Mak Freddy ambo, selaku niniak mamak ambo di Saluang Enam Cimpago Talang. Usah ragu nakan Cikgu Malai nan di lingka STCT, jan ragu pulo jo hal-hal nan indak bertanggung jawab. Mamak mawakili nan sapandapek jo mamak, mamak yakin indak ka tergoyahkan doh, karano seluruh pencinta Talang Sarueh nan ado di siko kini dan di grup-grup nan lain, kito-kito ikolah kasadonyo. Indak basisiah jo basibak doh, jadilah bisa mambari panilaian masing-masing, usah nak karagukan kesetiaan dunsanak pencinta SDCT sadonyo. Maaf kok ado nan kurang. Ha, itulah beliau. Mudah-mudahan sapan mandapek jo mamak denai kasadoalonyo. Tetap jaya, Saluang Dendang Cimpago Talang. Salam baguru sanak kasadonyo, semoga sehat selalu. Kalimantan Timur lai manyimak, Uda Putra Patai Kusuik, rang lamo ko mah, rang lamo bana. Pak Saye lagu suntiang lagu beliau. Datuak Katumangguangan Pariaman Panjang mintak ciek ya. Tarimo kasih Uda Parewa Limo Suku 50 bintang tu. Pagurau lo apak yang maningga tu ni. Anak beliau, Uda Daniel Marzuki, nah, tu beliau pagurau pulo di siko. Jadi beliau di Tanah Garam. Nah, tu informasinyo. Jadi tetap semangat, kalau semangat pemirsa kami tetap semangat. Ya, akan melahirkan semangat-semangat baru, walaupun pendendang iko-iko sajo. Tibo pulo pasan dari Pak Zulkarnaini kito alias Pak Palu Denai. Assalamualaikum, waalaikumsalam, selamat mangudara Cimpago Talang, semoga acara kito sukses dari awal sampai selesai. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salam-salam kapado mamak-mamak sarato dunsanak nan monitor malam kini. Ketek kok indak tasabuik namo, gadang kok indak taimbaukan galanyo. Mandata bak padi mudo, marato bak padi masak, lingkuik dapek salam dari Mak Gawai Parantau Palu. Nak lamak gurau samalam ko, tolong tumpang-tumpangan namo Mak Gawai di ujuang lagu, dunsanak-dunsanak kito nan lain mintak lagu malam ko. Pokoknyo SDCT tetap semangat, sabab baa lah dek baitu, indak ka tahambek paluru dek daun ilalang nan sahalai doh anak denai. Pahamlah anak denai tantang itu, pacik arek ganggamlah taguah dek anak denai, pasan dari Mak Gawai. Semoga dunsanak nan hadir samalam kini saratiok ampek di layar monitor, mandangakan pasan lansuang dari Mak Gawai, tetap semangat. Iya, semangat hidup seni tradisi. Iya. Amin. Daniel Marzuki tu sekitar jam 10 bisuak tibo di PIM, Bu, ya. Mudah-mudahan beliau selamat sampai ka kampuang halaman nan tacinto. Malah indak diagak-i, iyo kan di urang, laluan nan di awak kan mantun caritonyo iyo. Kok ndak diagak-i baa lai. Nan marisau dunsanak paja kaciak mari-ari iyo ibo ati dek. Nan baliau-baliau tu kan siswa ambo tu. Mahariak-hariak co, alah, antah, nak dikato. Gimba lo ko lah baraja, nan saroman itu. Ha, tu. Ah, ko lah. Ah, itu di awak dah habis pikir. Nan kecek urang kan ado kato maleriang mandata mandaki. Ah, ko lah basibaua se. Samo data se pamatang jo sawah. Kami ariak kongkang bo di Padang carito e patang. Naiak ka ubun-ubun darah. Baa lai. Alah ciko, raso-raso lai nak do manggaduah. Jan gawai ka gawai juo lai, Buya, pukua lah manyanyi lai. Pak Azari Kasim. Iyo. Pak Azari Kasim. Salamaik malam, Pak Azari Kasim. Kandak buliah pintak palaku nan jaleh, kito bagurau bisuak pagi deh. Alhamdulillah, murah rasaki SDCT. Barakek dukungan dunsanak kasadolahnyo. Barakek viral tadi malam. Bisuak maharak dari balai-balai Alahan Panjang. Marimbuni anak pisang, pakai talempong pacik. Jadi, dunsanak kasadolahnyo, Saluang Dendang Cipago Talang manyadiakan jasa MC nikah, saluang jo dendang, talempong pacik, silek, tari galombang, randai, jo pakar-pakar seniman. Mana dak babuek-buek doh, iyo bana-bana, urang-urang sarjana seni. Iyo. Sero lo mah. Uda Bur, Uda Bur Malin Sati. Salamaik malam, Da. Galak mamak denai ko. Iya. Lanjut. Uda Supirman Rajo Lenggang, maaf yo, Da. Suaro agak garuak, lah sapakan tak baranti. Baa lai. Lah ciko sajak tahun 2000, dak bagurau online ko se doh. Di kawan ado salah tafsir, disangkonyo awak bagurau iko sajo. Nah, tu. Jadi, ya, Ratok Moro Labuah lo CMT ce. Waidatul Firdaus. Am Caniago minta lagu Kincia Tuo. Uda Ferdi Bandra, "Assalamualaikum Uni. Minta awak lagu ciek ni, lagu Moro Peti yo Ni. Terima kasih yo Ni. Salam-salam untuk kawan-kawan wak yang ado di rantau ni. Spesialnyo untuk keluarga awak di Lintau." Iya, Muaro Peti. Nah, tu ah. Jadi, untuak dunsanak kasadolahnyo nan tahimpun ko di dalam Saluang Dendang Cimpago Talang ko, kok maraso misalnyo ndak nyaman jo kajadian tadi malam tu, ambo lah mamposting WA-nyo yang dinyatakan itu adalah pertanyaan. Nah, nan katonyo batanyo, nan kato ambo itu nan partamo kalimat parintah, nan kaduo itu pernyataan. Baso kami maambiak video balau-balau tu ah, nan hebat-hebat tu. Uni, manyo lagu awak tu Lubuak Sayok. Saba Uda Aba, Bye. Semakin mantap dan mendunia SDTT, maju terus ya. Maju terus awak mah. Pokoknyo manyadiakan saluang jo dendang. Ado MC nikah, talempong pacik sakaliliang nagari. Ah, nan manokok talempong pacik ko urang-urang ko. Segeh-segeh bantuak bisuak diviralkan lo urang tu. Ayo. Ado lo silek, ado lo randai. Ndak pakai karuang doh, pakai galembong. Ado tu. Syukur alhamdulillah lah barisi katidiang lapiak gurau. Klasik SDCT dari Bundo Nelwati, Kampuang Pandan, 100.000. Yo mintak lagu ka si Rian Langkok. Etek Malai talambek tibo. Mintuo mah, Mak. Kok disalimpek mintuo mah, balau. Yo. Talambek tibo kireh Bundo Nelwati kito ko. Lagu dari Pasaman ciek yo. Lia Lia, assalamualaikum, malam Uni hadir yo. Lia Lia, selamat malam. Malam pulo baliak dari kami. Iya, Bang Uji Ramli, terima kasih. Dunsanak nan lah ikut komen di status denai samalam tadi. Mudah-mudahan menjadi amal ibadah lah andaknyo. Nah, jadi itu sih bukan ambo ndak sabar doh. Tapi kok tibo di dunsanak, itu nyo paja kaciak lu. Langsuang mahariak maantam tanah. Gigi ambo nyo. Sampai ka ranah hukum, mana ado pitih deh. Ya. Ah, takuik awak urusan jo polis-polis tu. Nah, kama lai. Jadi, Nyi Ombak, ayo, Nyi Ombak lai masih hadir, Nyi Ombak? Nyi Ombak lai masih di dalam ko? Maaf, Pak Azhari Kasim, baru sakali ko ado komen dari Mak Gawai dari tadi, baa kok baitu bana, kato Pak Azhari Kasim, kok iyo salah, ambo mohon maaf lah samo-samo Pak Azhari Kasim. Nah, jadi, Pak Azhari Kasim, Mak Gawai ambo ko tukang anjuak layang-layang di siko mah, sajak live online ko mulai badiri. Nah, tu pencerahannyo. Uda Aceng Virgo, assalamualaikum, sehat selalu Nia dan peserta Saluang Cempako Talang, alhamdulillah. Uni Dono manonton pulo, Uni. Uni Dono, Uni Doni. Ya. Kama lai diagiah dendang. Nyi Ombak masih di dalam ko, Mak Katik? Nyi Ombak. Jan lupo nyanyi Kariak Tanjuang Sani ciek, Buya. Uda Azhari Kasim atau Apak Azhari Kasim, bantu share-share dulu yo, Pak. Tapi awak punyo list modiko, Pak. Ako list kito ko sasuai list permintaan, sagitu kito nyanyikan. Ah, kok talambek awak tibo di bawah latak list awak. Kok gak dahulu duduak di muko, ah, nomor partamo latak list. Ah, mohon dimaklumi kasadoalahnyo. Hadir, Bu, gardan kurang. Lagu ciek, Bu, ah. Ha? Gardan kurang oli. Lagu si Umi. Ya. Kama diputa lengkok baliang-baliang. Awas itu leh kanai. Tanjuang Baliak lah naiak Uda Sawali, ganti lagu Uda deh. Tanjuang Baliak lah naiak, buliah marato bapadi masak. Diagiah lagu Pak Saye dulu, lagu Suntiang Patah Batikam. Jadi, sakali lai dunsanak nan tadi malam tu, son tu toa. Jadi, nak tarang, jadi dunsanak nan mangomen son baa lai. Alek-alek urang. Nah, son tu son urang ka dipangan. Ai. Lagu Suntiang Patah Batikam mansanan dari ambo tu. Oh, Tuhan ai. Dalam daerah Koto Gadang. Oh, Koto Gadang, Tuhan ai. Tasinta anak tangah malam batanyo bakeh mandenyo. Oh, Tuhan ai. Oh, batanyo bakeh mandenyo. Oi, baganti ari ayah pulang. Yo, Firdaus tu mengkek-engkek perangai nada. Panjang antinyo begini. Danga dek anak dalam sarueh, bialah mande nak badendang. Oi anak oi. bilungguinyo nan kanduang. Luko tasayuik dek sambilu, sakik sampai ka gantuang ati. Rang banyak, oi. Oi, dek yakin dukun manambah. Batawi juo bak nan sahari. Terima kasih ya, Malai 50 bintang. Bagurau samalam kini, musim pabilo ka ulangnyo. Omak gawai den. Oh, musim pabilo ka ulangnyo. Litak tulang den nan kanduang. Sakik bana kini taraso, padiah ka sia diimbauan, mak gawai den. Ka tarapuang-rapuang ka pakayu. Dek lah banyak nan manggantikan. Geserlah lagu ka nan lain, kok panjang bana lagu iko, Tuan ai. Nak buliah lamak gurau kini, oh, gurau kini Mak Sati den. Raso tasayuik dalam batin, padiah ka sia dikaluan, rang banyak, oi. Mungkin mandi dek aia mato, dek aia mato malam kini. Ya, diagiah dulu ka Ratok Tabek Sarojo, sudah tu ka Silih Langkok. Ya, saketek pasan dari Mak Sati. Dunsanak ambo, Mamak Uda Parantau Palu. Nan kini Mak Sabarek nan Sati bagurau batungkek tabu jo Bundo Nelawati, Kampuang Pandan. Yo ka Siriah Langkok, banyak dijarahnyo. Lagu ko Mamak Uda Parantau Palu. Tasarah dek Mak Sam lah, nan paralu tolong sampaikan salam Mak Gawai samo Bundo. Iyo. Iyo, apak den iko sakali-sakali bawa ibu manonton. Nah, tapi ndak buliah komen doh. Manonton se. Ndak buliah bapantun, ndak buliah komen. Pitaruah ayah jo bundo. Untuak anak ka rantau urang, buliah nak Kok lai suko urang nan banyak, pasan mandeh ka nan kanduang. Agak-i kami ka tagamang. Kami lah jauah jo dunsanak. Oi anak, janyo den anak. Indak mungkin ka elok lai. Untuang buruak ka badan kito. Lai bana den badunsanak. Nan bak minyak campua jo aia, ciek tampek basisi, iyo yo. Dek mak gawai danakan dolu. Pintar gaek didangakan, mintak rila lahia jo batin. Oi, dek mamak dunsanak ibu. Oi, dek kami dunsanak kontan, labiah bacando urang lain. Cubo dangakanlah dek anak, tenggang dek anak ati mandeh, sabab ayah lah tiado. Cubo batenggang ka dunsanak. Saiko lai dapek uleh, kiro mandi dek aia mato. Atuah, tabek sarojo permintaan Mak Gawai. Ya. Deh, zaman kini lah kecek itu lai mabuk. Indak dapek aka doh, Pak, ko, ha. Nan elok dikakok karajo ciko jo nan tumbuah. Lah takekeh Bundo Nelwati Kampuang Pandan, salam ditarimo pancinto Salon Klasik SDCT. Semoga silaturahmi ko bapanjangan sampai ka dunia atau di kampuang jadi parantau talingkuang kasadonyo. Digesek dulu ka siriah langkok Bundo Nelwana bana di ujuang pantun. Rancaran nan nyo Kubu Tanjuang, tampanan dari Kubang Putiah, babelok jalan ka Piladang, pasan den dek ka nan kanduang, sadia. disampaikan, kanduang di ma nyo kini, alah lai di ma bamain. Urang Makassar ka lai tibo, Pak Haji bana kami imbaukan, Muko Bintang kini lah tibo, baa dunsanak tolong tengahkan. Oi Pak Haji den, Pak Haji Uje, kok Bintang alah lah datang, ati nan di dalam managuangan. Bakandak urang di jiran, siriah langkok lah dimintaknyo, tataguah langkah malangkahkan, langkah ka mano ka dibawo. Oi lah nan kanduang ai mak, sansai lah badan den, tataguah langkah dilangkahkan, ka mano langkah ka dibawo. Mak Fredi den nan elok baso, urang pagurau elok ati, tasaik jantuang manangguangkannyo, nan buah marusak dalam ati. Oi lah dalam ati, mak gawai di ma lah nyo kini, nan kanduang tolonglah rayuakan, Mak Sati juo samalam ko. Bakandak alah dibari, kok kurang sampai lah ka gunjainyo, Mak Sati di ma lah nyo kini, bilo ka kampuang Mak Sati ko. Oi lah Mak Sati den, den bang, jo Bundo Nelwati lah samalam ko, bilo ka kampuang Mak Sati ko. Iya, Balam jo Rantiang, permintaan Pak Uje Haji Ramli, nan barado di Makassar. Iya, bukan suaro mik nan rancak Pak Uje, suaro ambo ko. Dek darah, dek gulo co naiak. Amulo den naiak bimbang jo ragu, dalam iyo Pak Uje bapaliang, den naiak manangguang panyakiknyo, den naiak manangguang Bang Uje, oi panyakiknyo. Sayang Pak Uje kami lah tahu, ibaraik buruang nan jo rantiang, ka tampek inggok samantaro, ka tampek inggok lah nan kanduang, oi samantaro. Samaso daun sadang rimbun, ka tampek inggok jo bataduah, abih bulan baganti tahun, buruang baransua tabang jauah, buruang baransua Pak Uje, oi tabang jauah. Kanalah elok nan dahulu, walaupun tampek nan ka diharo, buah labek badaun rindang, buah labek dek Pak Uje badaun rindang. Kok nyampang lapuak rantiang kayu, ka ma lah buruang nan ka inggok, mungkin ka garam sadang tabang, mungkin ka garam oi Pak Uje lai sadang tabang. Iya, Pak Azhar Kasim, Mak Gawai menyampaikan salam hormat beliau. Iya. Alah abih suaro Bu Yel dek samalam suntuak ka patang, tapi lai tetap semangat. Dek ditimpo masalah napak sayo, jadi ndak stabil apo doh, tekanan darah. Ah, ka suaro marusak eh. Balam jo Rantiang nan takana, lagu Panjang lagu balang jo rantiang, ka mano lagu dikelokkan? Bialah suaro nak nyo baliang. Ha, nan tradisi ko tatap kito kambangkan. Yeh. Abih suaro tu. Pak Kamirus Malin Sutan, salamaik malam, Pak Kamirus. Sehat segeh taruih, Pak. Lah bajua lado tadi, Pak? Pak, banyak lado lau nah. Lubuak Sao untuak Uda Abai. Sudah tu lagu apak lai. Lubuak Sao, Lubuak Sao nan di Maninjau, tampak nan dari oi muko-muko, onde kanduang oi, oi muko-muko. Jikok den tau nan ka tarambau, indak den namuah dari samulo, onde kanduang oi, dari samulo. Oi nan ka ngalau, kito ka ngalau, kito ka ngalau di tapi kampuang, onde kanduang oi, oi tapi kampuang. Oi nan bagurau, kito bagurau, kito bagurau mangana untuang, onde kanduang oi, mangana untuang. Tabu banamo lai tabu udang, oi tabu lambau panjangnyo ruweh, onde kanduang oi, oi panjang ruweh. Usahlah ragu tabao bimbang, alah suratan kabek ka lapeh, onde tuan oi, kabek ka lapeh. Bialah aua lai rumpun buluah, oi nan urang tabang sarato batuang, onde kanduang oi, sarato batuang. Bianyo ati ko hancua luluah, oi nan ko sayang indak tabuang, onde tuan oi, indak tabuang. Oi ampek-ampek kelok maninjau, danau tabantang nan di bawahnyo, onde tuan oi, ai nan di bawahnyo. Jikok santano urang banyak silau, jatuah ka dalam dek aia mato, omak gawai oi, lah aia mato. palasu samantaro, sasudah tu ka tuo-tuo caruak talenggokkan. Tibo pulo pasan dari Mak Sati, tasabuik bana parantau Palu, Mak Gawai bana urang imbaukan. Kok dikana maso dahulu, samaso kito bagurau, takana di mamak pantun Mak Sawir. Sutan, Mak Sawir, Sutan Mudo, anjalai batang karupuak dibaok urang ka Saruaso. Kok jadi anak pai ka rantau, ambiak aia di bawah-bawah. Ah, sambuang dek Mak Gawai. Ah, buliah nak sampai samparononyo. Terima kasih Pak Madi Sutan Mantari. Ya, 100 bintang. Mudah-mudahan manjadi amal ibadah kasadoalahnyo. Jadi, dunsanak, bacito-cito kito saketek dulu sambia tukang saluang kito mangopi. Iya, boleh. Nah, jadi, bacarito-carito kito, bintang kito 725 malam kini. Nah, jadi, ado dunsanak nan, ado nan salah mangartikan kah, nan kajadian tadi malam tu, jadi ambo klarifikasi. Jadi, caritonyo model ko. Ado urang mambuek YouTube. Nah, ado YouTuber ko nyo buek YouTube, ndak tahu awak doh sia punyo akun tu. Diagiah namo Tradisi Tuo. Tradisi Tuo tu diagiahnyo foto profil awak. Foto profilnyo ndak lo ambo doh. Ado si Aai, ado Uda Bur ya. Uda Bur, ado Uni Ema Balimbiang. Ah, diambiaknyo dijadian foto profil. Sudah tu video-video di dalam YouTube tu banyak video SDCT. Ah, dan itu tu ambo luruskan di siko, itu bukanlah akun kito, bukanlah itu YouTube kito. Jadi itu ado oknum nan mambuek model itu tu, mungkin nyo sanang lo nyo kok menghasilkan uang lo nyo dari situ, silahkan. Dan ambo pribadi, kalau ado video-video saluang dendang di-upload dek YouTube lain, ambo ndak pernah berang. Paling ambo beko komen di bawahnyo, mohon dunsanak untuk mencantumkan namo SDCT. Jadi dunsanak baruntuang, kami ndak lo dirugikan. Itu sajo. Karano apo dunsanak, kalau kito berbicara hak cipta, ndak ado doh. Nan live-live ko ndak ado hak cipta tu. HAKI tu, hak atas kekayaan intelektual tu, maha mambayianyo. Babayia lo undang-undangnyo dulu. Permen eh. Ah, sekian-sekian eh. Jadi ndak ado doh. Nan lagu-lagu dendang ko penciptanyo NN, no name. Buliah kito manyanyikan. Jadi kito beko dunsanak ndak ado salah-salah paham. Ah, jadi di kajadian model itu tu, dek YouTube tu gambar kru kito di SDCT dituduahlah ambo pelakunyo. Jadi adolah beberapa karya. Ha, nan dunsanak di sabalah ko, karyanyo di dalam, dituduahnyo gitu. Capek apo video tu, ah, model tu dunsanak, ambo lupo marekam patang pakai video call. Capek apo video tu, onde tasentak ambo. Mamarintah seorang paja kacik ka ambo ko lah gaek lo di iduiknyo. Ah, di ma lo latak kesabaran lai. Nah, itu, jadi itu masalahnyo dunsanak kapatang tu. Dia ndak tahu manau kito doh tentang YouTube nan dibuek di urang tu. Mungkin nyo nio menghasilkan uang dari situ, silakan. Kalau ambo semakin banyak SDCT ko di-upload di YouTube-YouTube lain, mantap, lestari juo lah seni tradisi. Tantu juo lah dek dunsanak-dunsanak kito nan dendang ko bantuak apo tu. Dak ka protes ambo doh, dak ka ambo bawa ka ranah hukum tu. Bialah. Nah, tu. Jadi, kalau prinsip ambo, pado mambawa ka ranah hukum, rancak ambo bali paket internet, live kito basamo-samo. Dunsanak manikmati, ah, kami sanang pulo. Ah, tu. Pado awak bayia-bayia lo ka pak polis, rancak awak bali paket internet. Nah, tu pencerahannyo dunsanak. Jadi, Nyiak Ombak patang batanyo, ambo ndak mangarati. Jadi, itulah caritonyo gitu. Nan ambo ndak tahu, langsuang ambo langsuang, "Tolong dihapus video tu." Heran, kama ka dihapus? Ndak awak punyo akunnyo doh. Ah, tantu awak doh sia nan punyo. Jaleh ndak tantu doh, sampai saat kini, sampai hari ini, ndak tantu doh sia nan punyo tu. Ah, sebegitunyo ambo ndak peduli jo karya-karya kawan nan lain, bukan ndak apo-apo, ndak tantu ambo doh video ambo lah di-upload, video ambo lah dipotong, lah diambiak. Apolagi untuk mencuri video kawan-kawan, mamasukkan di channel ambo, betapa ruginyo Saluang Dendang Cimpago Talang. Kito pelaku seni. Babeda jo YouTuber nan ndak pelaku. Kito pelaku, murni kito melakukan karya-karya apa? Kasuo ko saksinya. Murni kito lahirkan dari siko. Nah, jadi tu mohon kapado dunsanak kasadolahnyo, jan beko salah lo, ndak do saba, Bu, ya, ndak saba ambo doh. Iyo ndak saba ambo. Ndak ambo mambuek YouTube tu doh. Sampai lo ambo ka ranah hukum. Karajo ambo banyak nan lain lai. Ndak ka mahukum-hukum tu se doh. Tu makonyo ambo ndak saba. Jadi, terima kasih atas kritikan, saran dunsanak-dunsanak, ya. Lah memberikan saran, semoga menjadi amal ibadah lah andaknyo. Jadi, itu pencerahannyo. Dibawa ka diri dunsanak, kok tibo di dunsanak, oleh itu baa. Jadi, itu kan bisa dunsanak mambaco tu nan ambo, tulisan nan ambo upload tu, kalimat pertama adalah mamarintah, tolong dihapus. Itu mamarintah, di belakangnya tanda seru. Nah, tu. Nan di bawah itu pernyataan bahwasanya minta izin indak lo. Tu melanggar hak cipta. Saya tidak pernah melanggar hak cipta siapapun. Ya. Jadi itu. Jadi lah ambo konfirmasi patang, keceknyo itu mananyo elok-elok. Jadi model itukah bahasa yang elok-elok? Bagaimana bahasanyo nan ndak elok? Ayo cameh ambo. Jadi lah ambo konfirmasi bang, itu lah awak batanyo elok-elok se nyo. Jadi itulah. Jadi pertanyaan beliau elok-elok tu nan ambo upload di Facebook tu. Ah, tu nah, kecek beliau itu pertanyaan. Kalau ambo menganalisa, kalimat nan pertamo adalah kalimat perintah. Sudah itu ada panggilan tak terjawab dua kali. Sudah itu ada kalimat di bawahnya adalah pernyataan bahwanya saya mencuri karya beliau. Nah, itu. Nah, itu dek dunsanak, nah, kan nampak dunsanak ko. Ko nan ambo agiah panah tu. Nah, tu. Ah, tolong ambo jo bicaro nan diagiah panah ko, apakah iya itu bertanya? Nah, itu. Ah, sudah tu nan ambo tarimo nan mangecek iyo paja kaciak lo. Ah, tu. Lain ko Mak Sati mangecek ka ambo, itu bisa lah. Jadi ndak ado lai ketua manurun, ketua mandatang, daki ko lah samo rato se sawah jo pamatang. Ndak batipak cek lah ni. Ah, itu carito nan dunsanak. Bukan ambo, oh. Kan ado kawan-kawan magiah saran, awak sakampuang, ambo ndak peduli mo doh. Kampuang mo, lai sasalimpek ko urang buek live, ambo ndak ado berang. Terserah ko Arya. Ah, pernah kito live. Protes pulo. Ah, jadi manga namo itu nan cutu. Manga, sakik lo palo awak deh. Jadi, live di rumah surang-surang, seperti awak surang. Tu kecek ambo model tu. Ah, dikatonyo ndak pernah manggaduah, tapi batelepon. Itu carito nan sanak, ah. Sanak kasado lai, jadi jan sasalah paham. Ko bakecek lo ambo yo ndak basaba doh, yo ndak saba ambo doh. Ja kaciak ka mangaduan ambo ka hukum. Hukum apaan tu? Nah, tu. Tu pencerahnyo ya, Mak Freddy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Uni. Semoga sehat selalu. Amin. Iyo, Mak Kapi, tu lah saba nah. Kok di siko ambo patang ndak saba ambo tu doh. Untuang ambo di Padang, kok ado pesawat tang pulang ambo nah. Samalam-malam jo ari di Padang tu. Kok baa ka baa, iyo ndak saba ambo doh. Nah, iko iyolah pencerahan nan sabananyo manakan. Jadi itu, Mak Freddy. Biarin anjing menggonggong, kafilah berlalu nakan. Iyo, kok ndak anjing menggonggong se doh, Mak Kapi. Ka masuak kandang Situmbin ambo takuik ambo mah. Halo, assalamualaikum, Kak Cit. Iyo, sadang live. Apo tu, Kak? Apo tu? Oh, lai lah ado ijazah tu. Oh, itu se lai, lai ndak baa ado tu bilo, kapan tu? Eh, si kakakku, padahal aku kemarin dari Padang tu. Baru aku tibo. Oh, iya, iya, iya. Ah, nantilah, besok pagi hubungi kakak lagi, ya. Mudahan bisa hari Senin, ya. Ah, iya. Oh, Sabtu depan. Oke, oke, oke. Ayo, Sabtu depan aku ke Padang, mah. Ah, di. Oke, oke. Akak ponsel lian lalu po den nai bara ko lah. Ah, di. Beko akak agiah se rincian elok di. Ah, oke, Kak. Yuk. Salam. Ah, tu nyo, ha. Biarin anjing menggonggong, kafilah berlalu. Yo, kecek Mak KB. Yo, ko lai anjing menggonggong se, Mak. Ko ndak sampai ka situ lai doh itu. Kecewa ambo, yo bana kecewa. Nan mambituan ambo tu lah pernah minum aia kopi ambo di siko, kecewa bana. Ha, ndak lai lai. Kecewa. Ah, tu carito, eh. Yo, beko dunsanak nan lain, beko salah paham lo jo ambo, eh. Ah, tu carito itu mah, urang mambuek YouTube. Harusnyo ambo nan protes mah ka urang buek YouTube, tapi dek ambo bialah. Asa lestari seni awak ko, ha. Nak manggelegar jo saluruah dunia, kok YouTube kok akan nyo buek lah. Nan jalehnyo ndak marugikan awak doh tu. Dicaliak jo awak dek urang kan. Ha, nampak jo yang malai badendang situ. Biasolah. Ha, itu ya awak. Jadi kok dapek nah, busuak ati baulek-ulek ko jadi tanaman lah. Nah, tu. Ni kecek tu nan lah mah, pada hati mereka berpenyakit, menambah Allah akan satu penyakit lagi. Di tiok hari berpenyakit sikit, ha, sakik hati, sakik hati. Nah, tu. Jadi ambo insyaallah, itulah, ha. Jan kan ka maambiak-ambiak karya urang untuak mancaliak YouTube-YouTube nan lain, se ndak sempat doh. Ha, dek banyak pakurasan. Ha. Nah, Mak Freddy. Ha, Mak Kabe ambo bagai. Dek banyak pakurasan inyak jo etan iko ka dietong. Ndak sempat ambo. Jadi, untuak maambiak-ambiak karya Mode Patang tu, tu paralu diedit. Nah, paralu di-download dulu. Tu wak potong-potong, ndak ado kesempatan ambo doh. Sadangkan YouTube Cimpago Talang se ndak baisi doh. Ya, jangan untuak ka maambiak, harus se berpikir logis awak. Jan kan untuak maambiak karya urang lain. Video SDCT ko lah banyak sajak tahun 2019 lai. Jadi rasonyo mustahil pulo maambiak karya kawan. Kalau karya kawan, elok ambo karya kawan ambo maambiak, ado si Lepai, ancak-ancak karyanyo. Nah, ado lah, banyak lah seniman-seniman yang lain gitu. Nah, jadi itu pencerahnyo. Atau itulah pencerahannyo, gadang garundang di kubangan takkan runtuah gunung, dek kabuik takkan karuah aia dek ikan. Nah, makasih Kak Sutan. Ya. Nah, terima kasih Kak Sutan lah ikut andil dalam penyelesaian masalah ini. Soalnya ambo dak ado maraso bermasalah. Cuman ambo dipojokkan itu sajo. Ambo dipojokkan. Lai mungkin ko ambo pelaku seni sanak, ah. Sanak caliak-caliak bana wajah ambo. Pelaku seni tu ka maambiak lo karya kawan. Kawan tu, ha, lah pernah duduak siko kawan-kawan tu. Tu ah. Kawan-kawan tu bisa ambo etuang nah bara taun badendang lo. Ambo dari taun 2000 lai. Nah, itu sabananyo, tapi baa lai. Ado iko jo, caliak kateh ko jo. Alah gawa deh. Ya. Jadi Uda Chandra Rahmatul Aziz, ya. Yo banyak sabar, kurih badan ambo ya. Ndak takawa makan ambo di Padang tu, bara jo lai tu, bara jo. Mental kan, mental ambo deh. Takuik ambo ka hukum ko sanak. Andai Tuhan. Wah, nak ciek alah Kak Sutan se ado sorang. Ambo lo ka hukum. Gawa Kak Sutan, eh. Ah, tu ah. Kama lai lagu kito. Ah, tu lah pencerahannyo, banyak lah pencerahan. Bintang kito baru 725. Nah, bisuak pagi kito, iyo. Iyo, lah mulai kerusuk-kerusuk sound awak ko mah. Lah mulai bermasalah, lah 2 tahun ko nak, 1,5, eh. 1,5 tahun lah pakai. Jadi itu. Jadi, dunsanak tu ciek lai, nan live ko ha, ayo Mak Hasan tu manunjuakkan ka kami nah. Tu suhu ambo bana. Sampai kini, insya Allah, tidak ado iri mairi jo kami doh. Nan jo Mak Hasan, sampai kini, sejak tahun 2000 sampai kini. Tetap terjalin tali silaturahmi. Beliau nan maaja ambo siko. Indak lo doh ambo maambiak karya beliau, cak itu se diambiak lai rancak-rancak. Saluang suaro nak doh kales dah. Anda Mak Kabe ni ketinggalan informasi, kan ketinggalan informasi Mak Kabe, wah. Sia urangnyo tu nakan ambo lo naiak gulo mamak den tu, eh, kok ado mamak tadi malam tah lai. Abih ko mamak telepon se Mak Freddy. Urang awak, nah tu ah, urang awak, ndak nyangko ado tu. Paja kaciak lo leh, ka mamasuakan ambo ka ranah hukum. Mantap, Buya, itu iyo namonyo manuok kawan sairiang manguntiang dalam lipat. Ayo, ililah beda masalahnya, keceknyo ambo maambiak hak cipta, nan mambuek YouTube urang. Ma tahu dek ambo, mau hak cipta, intelektual, entah apa namanya. Mudah-mudahan manjadi pelajaran jo pencerahan untuk junior-junior kito di sekitar lingkungan Talang Sarueh. Nah, itu. Jan sumbarang ka malambai se ka ranah hukum ko. Ndak murah lah. Tidak semurah awak mangetik, mambuek di siko kah. Panjang prosedurnyo. Di sana buliah caliak mah YouTube-YouTube nan lain. Banyak Cimpago Talang di-share. Ndak pernah ambo komen doh. Manga ka dicari musuah. Ado pantun nak gawai di ateh. Talompek iya. Ndak kalua siko doh, Daal. Pantun mak gawai tu. Iyo, lanjut. Iko sinyal mah. Penonton kito ko sinyal, bukan apa-apa. Kito tetap semangat, penonton kito tetap semangat. Iyo. Iyo, ko nak mintak batangan ilo mah iko lai ko mah. Kama lai? Diagiah lai. Ka. Lagu Kak Sutan ko tuka se lagu. Koto Tuo Caruak untuak Pak Samsu Denai di Muaro. Iyo, Pak Samsu mintak nan baru, sound ko mah ko lah 1,5 lo taun e mah. Antah sisi awan nan buruak di bawah langkah. Oh, ka nan datang, malang kaki tataruang juo. Antah kaba dunia isuak. Anak nan sadang basikolah, tiok taun cobaan tibo. Antah ka baa dunia ko kini, oi. Bagai-bagai cobaan datang, untuang lai iman taguah sajo. Satangah nasib laki-laki. Kok bapitih nan kanduang sayang, oi, kok indak siginyang ati ibu. Lai bana mande batadi di siang sisi. Oh, sampai masak, abih pambayia utang sajo. Ciek lai nasib laki-laki. Dibuek bana rumah rancak, tuo ka dapua tasisih. Oi lah, acok badan tatangih saparo mati. Oh, bausaho dek anak kurang paratian. Sajak ketek mancari pitih, dapek sakiro ka balanjo. Oh, nan babungo kini ligundi nan babungo. Dahulu adaik nan bapakai, kini lah kurang raso-raso, dek ulah pitih nan ka muko. Nah, tu nyo. Sampai ka Gunjai lagu Pak Samsu. Mak Gawai, ado pantun Mak Gawai tadi yo, terlewatkan yo. Ado sobok dia dah. Ratok Dawiah. Ratok Dawiah. Oi, alah maratok si Dawiah. Oh, bunyi ratok ibo baibo, ibo baibo lah nak kaduai. Oi, dek ulah suok pitanah. Kabek nan arek diukainyo, oh, diukainyo lah dunsanak, oi. Sakali lai si Dawiah. Baganto-ganto bunyi saluang, urang mudo mampuilah samalam ko. Dek talampau garah bagarah. Ndak diagai ati ka tasingguang, sasalah apo ka gunonyo. Eh, dak guno kanduang manyasa. Ulah parangai nan kanduang juo, kini ko badan manangguangan. Tasingguang saketek indak doh baa. Kini ko batin dirawinyo, bilo ka elok pado badan. Baralek gadang di ari Kamih. Rami dek urang pai ka bala. jadi kayu gadang. Kayu gadang tangah nagari, arok ndak rabah dek angin badai. Kiro tumpang dek ladiang tak baulu. Ulang liak, ko rancak pantunnyo. Ko pantun Mak Gawai basobok je nyo. Baralek gadang di hari Kamih, hari rami dek urang pai ka balai, hari nan sadang pukua 1. Usahlah bangga bana jadi kayu gadang di tangah nagari. Arok ndak ka rabah dek angin jo badai, kironyo tumpang dek ladiang ndak baulu. Tu paralu tu mah. Paralu dinok manuangkan dek kito nan basamo. Bulek ruponyo daun nipah, Mak Gawai, buleknyo nyato basagi, diliek lipek tak barubah. Kiro lah dibukak tabuak tiok ragi, tolong dek mamak jo bicaro. Tasabuik bana parantau Palu, Mak Gawai, raimbaukan kok dikana maso bagurau, takana di mamak pantun Sawir Sutan Mudo, yo. Ha, ko sambuang dek Mak Gawai. Ha, tu. Suayan naiak ka turun, jan lupo malai. Jan bangga awak jadi kayu gadang di tangah nagari, yo. Arok ndak ka tumbang-tumbang awak doh. Yo. Ayo, Daal, makasih, Daal. Terima kasih, Daal. Alah marato si Dawiah. Bunyi rato ibo baibo, ibo baibo lah Mak Gawai. Iyo kejam masuang pitanah. Nan indak-indak dikatokannyo, Mak Gawai juo malam kini. Iyolah panjang karatok Dawiah, ka mano lagu dikelokkan. Taram manuai. Ah, udah basah tadi, ah. Lagu. Guguak maniti ameh. Dah ke saluang, nano saluang apa? Guguak maniti ameh dah saluang, ah. Urang guguak titi lameh. Kota ameh titi lah perak, baok ka balai pagi ari. Dek kami lai nan mancameh. Sawah indak baladang indak, mambali bareh tiok pagi. Ah, tu guguak maniti ameh. Kok dak yo saluang situ modeh. Inok-inokan bana karatok Dawiah tu Kak Sutan, eh? Kecek Uda Al. Lah nah, panjang bana lagu Kak Sutan, ka mano lagu dikelokkan? Banyak lah. Banyak lah, ya. Tanjuang Sani. Tanjuang Sani. Iya. Mak Gawai, ibo awak Jaya Malai, mantap ni. Udah basa sakato, ya. Sampainyo sampai ka muko-muko, ka muko-muko lah nan kanduang ai. Tasaik jantuang lah dek nan kini, takana jaso urang nan lamo. Oi, urang nan lamo lah nan kanduang ai. Oi, mambacari alai Tanjuang Sani, ampeknyo sampai ka muko-muko, ka muko-muko lai ka uwoi. Jo sia badan den ka babiri, lai dunsanak oi bansaik pulo. Oi bansaik pulo lai sadonyo. Oi tanang-tanang danau maninjau, ampeknyo sampai ka Tanjuang Sani, ampeknyo sampai ka Tanjuang Sani. Ah, sabanta. Talangkang carano kaco, bacarai carano kendi, padi nan samo urang randangkan. Baganggang karano raso, bacarai karano budi, itu nan samo urang pantangkan. Ha, tu. Ulang lagi. Talangkang carano kaco, bacarai carano kendi, padi nan samo urang randangkan. Baganggang karano baso, bacarai karano budi, itu nan samo urang pantangkan. Nah, tu pitaruah urang tuo nah. Nak Mak Sati, tarimo kasih pencerahannyo Mak Sati. Semoga dapek kami ambiak manfaatnyo dari kami nan ketek-ketek mah. Nah. Dari pitaruah-pitaruah, pituah-pituah urang tuo-tuo kito. Ayo, lanjut. Lanjut, Sani. Nah, jadi dunsanak mangaraso se sound ko, baa Pak Tutup? Baa caro sound ko, mangaraso taruih se. Tadi pang-pangannyo mangaraso je. Nah, paralu bisuak ka tidiang Mak Sati untuak mangaraso sound. Ya. Nah, ko lah. Awak ka masuak 3 taun, alat katigo lah tu. Apo jadi-jadi? Aai Cimpago dah basa sakato. Aai Cimpago namo anak gadih kito ko. Gaek Batipuah, terima kasih bunga mawar merahnyo, Gaek Batipuah. Urang Jaliku Patanangan, Mak Sati bana punyo kampuang. Oi, punyo kampuang lah dah basa, oi. Alah den inok den manuangkan, iyo manyaik ka Manoda basa lai asa kato, urang pagurau elok ati, urang pagurau elok ati. Asa baniaik lai samo iyo, di Tigo Luak kami uda nanti, di Tigo Luak nantilah kami. Kok nyampang kami ka Tigo Luak, da basa sakato nan ka kami cari, ka kami cari lah nan kanduang ai. Oi, jo da basa kami taragak, tagak kito balain nagari, balain nagari lah da basa ai. Iya, Arya Sastra kini edisi basadiah-sadiah. Ya. 75 bintang, Ria Sastra kawan denai. Segeh taruih, sehat taruih. Alhamdulillah, panjang umua, murah rasaki, cerdas juo lah anak bangsa andaknyo. Amin. Oi, dek Mak Agawai, dangalah pasan. Da basa ka mambaok kami lah ka Tigo Luak, ka pai bagurau lah caritonyo. Taragak bana ka dipangakan, oi, rumah tahu jalan tak tampak. Baa nyo kami ka manuruiknyo, onde da basa den. Iya, kamari. Kasian permintaan uda. Azari Kasim. Iya. Amin. Kok ndak tamuek jo tapak tangan jo niru kami tampuang, cek uda basa sakato. Mudah-mudahan da murah lo rasaki kami, dapek lo ongkoih kekian dek kami ko. Iya, Ria Sastra kawan denai. Nah, citu lah awak andaknyo ko, dunsanak nan talingkuang dek atau SDCT ko. Sehat segeh taruih, itu permintaan kito ka nan satu. Diagiah karatok sianok. Tangah malam tabiklah manuang, samanjak indak den barangkai. Baurangkai lah oi mande oi. Atuah sabanta karatok sianok. Ma Sabrina Sati Cikgu Malek, usah diagak-i bana, kini baa katidiang lapiak kelas guru SDCT nak panuah. Dek kito bajalan tanpa sponsor, dunsanak kito lah pandukung SDCT. Jadi Mak Sati, sound kito lah mandaruak-daruak taruih se, ha. Kok Mak Sati oyak lo katidiang baa nyo. Panambah pambali sound ko awak pelon, sound awak bali mandaruak taruih se nyo. Baa dek Mak Sati bilo kito mulai katidiang sound ko. Atau tolong dek Mak Sati jo bicaro. Pak Zalul Sutan Mudo, deh lah ka mano sae, Pak? Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lai segeh-segeh sae, Pak, ko di Bengkulu. Di Curup, ya. Bilo pulang kampuang, Pak? Nah, mainlah ka Bukik Okoh. Terima kasih, Ria Sastra 70 bintangnya. Ko pantun nasihat Malaya. Kaluak paku kacang balimbiang, daun pandan laduang-laduangkan, anak dipangku kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan. Mudah-mudahan saganok dunsanak nan talingkuang di atok SDCT ko lai mamakai pantun Pak Madi ko. Kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan. Tenggang nagari Jambinaso nan Pak Madi. Nah, itu di kito nan paralu. Mantap, ya. Nah, itu. Pak Zalul Sutan Mudo, salam ka keluarga di Curup. Kasadolahnyo sehat segeh taruih andaknyo di parantauan, Pak. Cerdas juolah anak bangsa andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kalau ka pai bagurau ka Tigo Luhak, sabanta pasan Mak Gawai. Kalau ka pai bagurau ka Tigo Luhak, piliahlah dek anak denai di ma nan katuju. Sabab kan baa lah dek baitu. Karano Mak Gawai ka mambukak lapiak gurau baru pulo di Batusangka. Bilo mulai, Pak? Lancingnyo kami pai situ. Lancing perdana. Bilo Mak Gawai ka mambukak lapiak tu? Hadirkan kami ka situ sakali sabulan. Baa dek Mak Sati tu. Mak Gawai, sound awak lah mandaruak-daruak sae bunyi ah. Kok goyak katijan Mak Sati, ka baa nyo dunsanak kasadolahnyo, Mak Freddy bagai, Pak Madi, di lingkuang atau SDCT, Pak Saye, Uda Al, dak ka disabuik namo, ciek-ciek dak ka dibilang gala surang-surang. Tangah malam, tabik lah manuak samanjak indak den barang gaek, ba urang gaek lah nan kanduang ai. Oi, sajak saindak bamande kanduang, nasi den mintak, sumpah nan dapek, sumpah nan dapek, lah nan kanduang ai. Kok pai ka kota Solok di Tanah Garam, oi, tampek dabas, tampek dabas, oh, dabas saden. Oi, siang malam mato talalok, mandanga kabek, kok nyo ka tangga, dabas sajuak, oh, janyo malai. Kok di mamak siap sajo nak ka anak Sabar nan Sati, Cikgu Malai, tolong dibisiakkan ka mamanda parantau Palu, Mak Sabar nan Sati siap sajo. Atau tolong dek Mak Gawai jo bicaro, baa caronyo katidiang sokoh. Amin, amin, baitu juo nan di kampuang, mudah-mudahan sadonyo kru SDCT tambah sukses. Yah, mantap, Pak Zalul Sutan Mudo. Pak Zalul Sutan Mudo ko dunsanak ah, kawan sairiang Cikgu Malai. Ha, mulai SD, SMP, sampai sekolah di Padang. Kini lah samo-samo jadi cikgu baliau di Curup, tugas baliau, Pak Zalul Sutan Mudo. Oi mande, jo den ni mande, ka mande untuang, oi den sangkuikan, den sangkuikan, lako mande ai. Oi, ka Sadonyo karam sadonyo, lah oi mande oi. Oi mande, jannyo den mande, ka mande untuang, denai sarahkan, denai sarahkan, lah oi mande oi. Oi, oi, jaso mande, alun tabaleh, antonyo denai mande tinggakan, japuik den baliak, mande kanduang oi. Sajak indak badan bagaua jo apo aia, ka denai timbo, ka denai timbo, lah nan kanduang oi. Oi, sajak saindak denai barindu, hiduik sansaro. Oi, salamo ko japuik den baliak, lah oi mande oi. Tangah malam tabiklah manuang, samanjak indak den barang gaek, baurang gaek, lah oi mande oi. Oi, sajak saindak bamande kanduang, nasi den mintak, sumpah nan dapek, sumpah nan dapek, lah oi mande oi. Gumarang, lagu Parewa Limo Suku tadi. Dek itu puncak bisu apak nan balantak tu manak, cen. Ah, tadi ni. Oi, bakandak lagu gumarang, baiko bana samalam ko, ka sia badan ka batenggang, kanduang lah jauah dari mato, onde-onde iyo, kanduang lah jauah oi dari mato. Sawah lai pamatang indak, di ma lo aia ka taganang, tampak lai manyapo indak, di ma lo hati namuah sanang, onde-onde iyo, di ma lo hati ka namuah sanang. Kayu aro jambatan gantuang, luruih jalannyo ka Ampalu, raso ka putuih hati jo jantuang, nan kanduang bana mambuek ragu, onde-onde iyo, oi kanduang bana mambuek ragu. Tapi parah jikok tahu hati ka luko. Elok dahulu cinto diurah, ondeh-ondeh iyo. Eloklah dulu cinto diurah. Cincin banamo ganto sori, sasuai sajo di kalingkiang, ilang ka mano ka den cari. Launan sajo bakuliliang, ondeh-ondeh iyo. Lautan sajo nan bakuliliang. Urang manjalo tapi pantai, dek dah ikan takilek jalo tibo. Alang sari kasian dah sampai, lalai kini takana-kana juo. Alang sari kasian dah sampai, lalai kini takana-kana juo. Tanam tabu di tapi ngarai, beda nan ka batu ampaian kain. Di malah rindu nan ka sampai, lalai ujuik satu pangana lain. Di malah rindu nan ka sampai, lalai ujuik satu pangana lain. Bacarai kasiah, bacarai lah sayang, dek dah bakan kasiah jo tukang dendang. Bacarai kasiah, bacarai lah